Ziar e ti cu theih bantukin annih hi Manipur base in a rak dirmi an si i Zomi kan timi miphun base in annih nih an ruatmi cu khat thawk in an rak dir i kannih lei hi ka lei in Zomi timi pawl he khan hmunkhat tein ram hnih kawp ding hi chungmi vialte hihi Ochuye pakhat tangah kan um lai timi dringpi khi a rak ngeimi cu an si. Cu hnu ah kei ka theih khawh tawk ahcun Chinram chung ah hin Manipur lei tel lo in Kale Kabaw ummi cu hi kan Tidim, Tunzang hi vialte ah hin Zokam tiin khan Nainganyi Uchuye pakhat tangah khan um ṭhan ti khi a duhmi an si le cu ZRA, ZR pawl an i tim bikmi kan theih khawh tawk in cun a si i khakha atu ah cong khaning kha an kal i hlan liopi thongkha zakua sawmkua kum sarih an rak kalpi mi Minu Manipur ah an dir hmasa. Cu hnu ah 88 chuak hnu ah hika lei siangngakchia pawl kha an hung zam dih le Zomi lei kan hawile cheukhat hna kha hika lei an va phan i cu bantuk cun hika lei zong cun kan tuah lai tiin khin ruatnak a rak ngeimi khi an si i ani pawl he zong khi hlan lio cu pehtlaihnak zong khi kan ngei peng ko. Dothlenak hmunkhat tein kan luanṭi lai. Zei paoh siseh law hihi ral hi kan tei hmasa a hau kan rak timi si. Nui u tu hlan i a vung chuak hnu ah nan theih bantukin Sikkongsi he khin Pu Pawng Song Ri hmuh khi ngaingai i tama pawl le kha pawl cheukhat nih an rak tuah hawi i annih nih an hal. Ral lei ah nanmah BGF P2C phun in na kan pom lai, kan ṭuanṭi lai. Cu pawl cu taungsu check kha ṭha tein an ngeih. Ka cu a fiangmi tette a ṭha a ṭha ti kha um ti lo, a um cia dihmi khi si tikah hi tin hi cun a ṭha lai lo kan duh bikmi si lo kan ti i Khakha an ra ngeih caah Nui U Taw Hlang in a vung chuakmi atu ah Tidim peng in JFU zong siseh, a dang dang pawl zong siseh, sakhan zong kha an lakpiak dih. Khat tin khan a cawlcangmi khi an si i a bik cu Mei Aung Hlaing he Pu Pawng Sawng Ve khi an tuah i cu ahcun Tunzang hna kha kan ting i hika khin Tunzang data kham pawl nih CDF Tunzang timi data kham pawl nih uknak hi ṭha tein khin an ser. Ralkap zong an ngei. Khakha Chinland Council member chung zong kha khat tein kha a dirmi an si i kha pawl zong kha an kah ṭhan tikah hihi cu a si ti lo. Kan ram politic ah kan thazaang dertertu Sikkongsi he aa pupawngmi an si. Hihi cu a si kho lo kan ti. Cu ahcun kan i dang cang. Nihin tiangah hnahnawhnak a kan pekmi si. Cucaah cun CNF, CNA siseh, Chinland Council acozah zong nih siseh, hihi cu kan duh lomi a si tikah khating an ummi an cawlcangnak kha cawlcang kho lo in tuah hau ko ti pawl kha kan rak theihmi kha si lo. Meithal an pek hna, zen le kawn khi an pek hna, chung thilri kan theihnak ahcun Tunzan hi ṭha tein nan lak khawh lai, tilim hin nan lak khawh lai, an ti cu ṭha tein kan ṭuanṭi lai i meithal lawng hriam ṭha tein kan in pek lai. Hi ah hi annih cu December i an tuah laimi Zuekauh puai ah hin Sikawngsi nih cun Tonzang le Tidim hi an i zum biknak hi si. Kan tuah khawh lai. An tinak zong si. Luhmui an i ṭhan kan zoh tikah Tonzang peng hrimhrim hi vawleicungpi nih ṭihmi bing an cinnak hmun a si. Mi nih kan ruat tikah bing an cing lai le number phone zol lai an rum dih ko lai lo maw kan ti tawn a si lo. Minung a hrawh taktak mi khi si. Cu ahcun Tonzang mipi cu kum saupi chung an rak um i khakha. Bing an i cingnak hmun si. Sikawngsi nih hika hi cun election ka tuah khawh lai. Cu in aa tlaih hnga ding a lungchung le zei vialte cu ZRA hi hmang kha aa timmi si le a hman cang. Nan theih dihmi si. Tonzang kan i kah lo zong siseh, Tidim zong siseh, khating an rak cawlcang caah lo thei lo in hihi cu kan leh lo cu a ngah lo khi teh. Tiah mipi hrawktu ding a um. Chinram Chinglungput kekkuaitertu an si ko khi. Hihi cu kanmah Chin chung i virus bak cu an si ko timi ruatnak hi kan ngeih caah atu ah nihin tiangah i kahnak kha a chuak i a bik i cun mah le mah kan i theihthiam ko kan ti hmanh ah hika lei in Naingantaka boundary caw in Manipur lei ZRO a timi hmunhma pi khin an ra ve mi si. Hi kong ah thong ni kum 24 lio ah tukum chung ka vun philh sual. Manipur base mi ZRO an upa bik pawl an chairman hna ve hna he kha tonnak kan ngei. Aizawl ah Mizoram cozah nih i tong tuah u ti le pahnih in kan i tong. I tongnak hi um peng seh. Kannih nih kan timi cu kha Sikawngsi he hika le ummi pawl i pupawng hna hlah seh. Cutin an i pupawng ko hi hihi a ṭha lo kan ti. Kan thei lo an ti. Ziah nan thei lai lo. Pakhat cu theih lo cu a ngah lo cu ta. Cucaah hihi kan duh lo bikmi si. Ṭha lo. Kannih cu Chinram huap in CNF CNA cu dothlennak a tuahmi kan si lo. Kha bantuk pawl kha nihin caan ah mah le peng tlang ca lawng ah vei ca lawng ah timi a ṭuanmi kan si lo. Cucaah cun khika zong khi CDF Tonzang timi nemi khan pawl zong kha an um ve ko. ZFU hna tiang kha an um ve ko. Hmunkhat tein si kong si do ti usih cucu kan duh bik si. Cucaah rau law kan ram chungah kan ram Kawlram nih dothlennak kan tuahmi hi ṭha tein rak kan leh lau. Nannih khika lei Manipur lei in khan zeihmanh hi kong nan thei lo. Kaka a poi taktak mi si. Kan ra ti bal. Nan herhmi rak kan chim u. Zei hi dah sinain kan duhmi cu Kawlram hi sikkong si um ding kan duh lo. Federal democracy ser kan duh. Ti tiang khi kan i chawn ve ko. Keimah ko hi aa telmi ka si. Asinain kha pawl kha hma a kal lo kan ti lai cu. Hma a kal lo i atu lo thei lo atu i kahnak kha kan veimi kan tuahmi cu a si.